Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, teman-teman Ronan, di mano pun barado. Semoga dalam keadaan sehat. Pado kesempatan kali ko, Ronan nio manjalehan tentang lagu Baladang di Pungguang Urang. Awalnyo, lagu ko dimintak dengan judul Baladang di Pungguang Urang oleh salah seorang abang-abang di kampuang, karena beliau mempunyai sebuah peristiwa tentang baladang di pungguang urang. Nah, apo tu baladang di pungguang urang? Nah, itu yang akan dibahas dulu. Jadi, baladang di pungguang urang ko, salah satunyo artinyo, bagaimana seseorang telah memberikan, alah maagiah tampek, alah ditompangan, dan orang tu manompang ka inyo, tetapi pada satu hari, urang ko disio-siokan. Jadi, umpamonyo semacam binalu lah bahaso awaknyo. Nah, alah manompang, tapi urang tagolong. Seperti itu. Baladang di pungguang urang, kurang lebih artinya seperti itu lah. Nah, itu dimintaknyo dek abang-abang itu tu, wakatu tu tahun 2020 lah. Sesuai dengan kisah pribadinyo, katonyo. Nah, alhamdulillah, waktu itu ndak kurang lebih dalam 1 bulan, Ronan cubo untuk mancari materi dan mancari urang yang dia bisa diajak diskusi. Dan, ya, hasilnyo bisalah, dapeklah kumpulan-kumpulan lirik sesuai dengan konsep atau judul tadi. Alhasil, dari tahun 2020 sampai tahun 2022, itu baru launching sekitar 2 tahun, baru kalua lagunyo. Ya, karena lagu ko butuh pematangan bahan dulu. Nah, seperti itu. Untuk liriknyo, Ronan sengajo mamakai bahaso yang agak tinggi, yang indak mudah dicerna. Jadi, dalam lirik itu ado pituah-pituah serta pantun-pantun yang ado di nagari kito. Jadi, ado beberapa bagian di lagu itu, bagian pertamo, kaduo, katigo, dan kaampek. Tapi, 1 sampai 4 itu relasinyo sampai ka klimaks. Jadi, dunsanak, dalam lagu ko, Ronan banyak manggunokan bahaso-bahaso kiasan yang ado beberapa kato-kato yang mungkin urang ndak mangarati. Lirik pertamo, "Malang sabadan diri, tagak kaki sabalah, bak cando binalu, lapuak batang jadinyo." Jadi, baa binalu, tinggok di batang, seperti itu. Untuk bait kaduo, seperti ko. Batang sitawa di tapi aia, urek manjulai di tapian. Disabuik awa dan jo akhia, supayo nak sanang paratian. Jadi, itu umpamonyo kata pambuka. Nah, sampirannyo batang sitawa tapi aia, urek manjulai di tapian. Disabuik awa nan jo akhia, supayo nak sanang paratian. Nah, itu pambuka dari lagu. Awa tu awal sampai ka akhirnyo. Jadi, supayo sampai. Nah, seperti itu. Untuk bait katigo, barisikan dari Subareh ka Pulau Ujuang, baranti tantang karang kudo-kudo. Kayu kareh baliuang namuang, dek hati ibo rabah juo. Jadi, sesuai nan Ronan katakan dari di awal tadi, bahwasanyo dari Subareh, nah, itu tu Subareh ado karang, tumpukan karang di Pulau Ujuang. Jadi, dari Subareh ka Pulau Ujuang, baranti tantang karang kudo-kudo. Ado juo karang di situ tu, sampirannyo. Kayu kareh baliuang namuang, dek hati ibo rabah juo. Kayu kareh baliuang namuang, itu tu orang-orang yang indak muah barubah, lah dikecekan indak barubah, kecekan indak barubah. Nah, dek awak urang baik yang manompangan ka urang tadi, nah, tapaso mauruik dado. Jadi, itulah ketek. Hatinyo ibo, dek ditimpo urang yang ditolong tadi. Bak baladang di pungguang urang, rusak sandiang jo parasaan. Bak manuhuak kawan sairiang, mangguntiang dalam lipatan. Jadi di situ tu, awak bakawan-kawan, badunsanak. Jadi banyak yang manuhuak di balakang, mampakecekan dari balakang. Jadi samantaro hubungan kito ancua dek gara-gara kecek-mangecek yang indak jaleh. Nah, sarupo tadi, binalu tadi. Lah ditolong, awak digolongan. Lah dibantu, awak ditinggaan. Ah, iyo model tu. Pisang sikolek-kolek hutan, pisang timbatu banyak gatah. Bagitu bunyi sampirannyo. Pisang sikolek-kolek hutan, yo pisang yang tumbuah di hutan. Pisang timbatu banyak gatah. Pisang batu banyak gatah. Alek bukan urang tapandang bukan, nan ambo tagak di tangah. Ya, Ronan sabagai panyanyinyo dan pencipta liriknyo, yo, jadi mangomposisikan diri Ronan ko di tangah-tangah. Jadi, ya, awak urang kampuang, urang bacakak di situ tu, kalau ikut campur dengan urusan keluarganyo, urusan dapuanyo, urang tu pasti akan marah ka awak. Jadi, awak biarkan sajo, awak caliak sajo. Nah, seperti itulah. Jadi, Ronan raso video ko lumayan sampai dan dunsanak-dunsanak nan manonton, mudah-mudahan mangarati dari lagu ko. Jadi, kalaupun ndak mangarati, buliah dikasih saran atau dikomen baliak apo yang nio ditanyo. Tapi intinyo, Ronan bersyukur bana, alhamdulillah lagu ko lah salasai dengan tujuan melestarikan bahaso daerah juo dan untuak menghibur masyarakat, dunsanak teman-teman Ronan kasadonyo, baik di kampuang maupun di rantau. Nah, tujuannyo itu. Dan sembari Ronan berkarya, karena masih mudo, tetap semangat berkarya. Untuk dunsanak yang lain, kalau nio berkarya, ayo samo-samo berkarya, tetap semangat. Salam dari putra daerah Minangkabau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.